Mari kita menaikkan satu buah lagu pujian, Kau Mengenal Hatiku. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya, walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku. Jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa. Hanya dekat, hanya dekat, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya, walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalaman hatiku. Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku. Jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa. Tuhan, inilah yang ku tahu, Kau mengenal hatiku. Jauh. Penyebaran virus corona, tek kita maka i bas kerina situasi enda pasti lit sura-sura Tuhan si terulin man banta kerina. E maka pendeta ras pertua diaken si ertugas tetap nehken pelayanen kebaktin Minggu i gereja nari, janah jemaat kerina ngikutisa i bas rumah masing-masing. E maka guna kiniulin perdalanen kebaktin arah live streaming enda, ula kita erbahan komentar. Sijaga kebadian kebaktinta i bas bena kebaktinta nari, dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si penemenna berita pembinaan, erlajar ngawan periode 2019-2020. Irencanaken ibahan tanggal 1 Agustus 2020, sekaligus perjumpaan orang tua jam 16 WIB i gedung gerejanta, alu ngikuti protokol kesehatan. Persikapen ras perpisahan ngawan irencanaken iban tanggal 8 Agustus 2020 i gedung gerejanta. E maka acara ngawanna irencanaken ilakoken i bas kebaktian Minggu, tanggal 9 Agustus 2020 jam 8.45, pelaksanaanna ibahan ngikuti protokol kesehatan si itetapken pemerintah. Peduaken, katekisasi periode 2020-2021, erlajar ngawan periode 2020-2021 man anak-anakta si enggo atan ngikuti katekisasi irencanaken ibenaken mulai 22 Agustus 2020, man ise ateta ngikuti erlajar ngawan gelah mendaftar arah sarayan sektor, seksi PWG, tah pe sekretariat. E maka berita diakonia. Sakit opname kekelengenta Atania Sari beru Sinulingga, anak turang seninenta Bapa Ica Sinulingga, i Rumah Sakit Advent, janah gundari enggo mulih ku rumah. Si peduaken, sakit opname kekelengenta Grisel Sinuhaji, anak turang seninenta diaken Bapa Grisel Sinuhaji, sektor Caringin Pasadena, i Rumah Sakit Immanuel, ruang Alkema 711, i bas tanggal 3 Juli 2020. Si peteluken, sakit opname turang seninanta Kristina Margareta beru Silaban, anggota Mandah Permata Mahanaim i RSIA Kopo. E maka si peduaken, penampat pendidiken. Iarapken gelah PJJ sektor banci mendata anggota si memerluken penampat pendidiken tahun ajaran 2020-2021, enggo isikapken formulir adi lit si perlu penampat. E maka berita umum. Pasu-pasu tumbuk. Pasu-pasu tumbuk i bas wari Sabtu, 18 Juli 2020, i GBKP Runggun Semangat Klasis Kabanjahe Tiga Panah, e mekap Doanta Ginting, anggota GBKP Runggun Bandung Pusat, anak turang seninanta Jusup Ginting ras Sabarmin beru Sitepu. ras Veronica beru Tarigan. Anggota GBKP Runggun Semangat, anak turang seninanta Rejeki Tarigan Tua ras Lesta beru Bangun. Si peduaken, berita umum, sidang Majelis Runggun i bas wari Kamis 9 Juli 2020 jam 19 kenca sermon. Ilakoken sidang Majelis Runggun lanjuten guna ncakapken rencana kebaktin mulihi i gereja. Iarapken kehadiran pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus arah online. E maka si terakhir, Majelis ras Jemaat GBKP Bandung Pusat nehken selamat ulang tahun man kekelengenta si erulang tahun i bas kelahiran periode tanggal 5 Juli seh tanggal 11 Juli 2020. Tuhan si masu-masu kam kerina si berulang tahun. Si barenda momonta, e maka sibenaken kebaktinta, mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, simpar tuhu pemere Dibata man banta. Geluhta, pendahinta ras gegeh guna ndahiken dahin e. Dibata si merekenca, ipasu-pasuna si dahiken kita seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada sinasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda, sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen tanda keriahen ukurta, sipersembahken me ulih peraninta si mehulina selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras pegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap. Subuk i ja pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu. Mari perpulungen radu ras kita tedis kerina, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 306 ayat 1 ras 2. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinasal, kerina teridah merandal, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Cahar warina si salang, sora perkas la teralang. Haleluya, haleluya. Erkire embun meganjang, iembus angin si lumang, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sibengketi kebaktianta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta, i bas Jesus Kristus si pengasup kita, mpersembahken kegeluhenta ras Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. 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 berita kerna kekelengen Tuhan man manusia. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadian 8 ayat 20. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 282 ayat 1 ras si peteluken. Kukataken bujur bandu, O Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu, ara lias atendu. Keleng-keleng atendu aku, si perkap ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Ara perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senam me kap nggeluhku, kupujilah gelarNdu. Keleng-keleng atendu aku, si perkap ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Alu mehamat banci kam kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si endeskenna man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina, jenari itasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen. Rikut ras persembahen buah gandum ras lau anggur, kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri umur 1 tahun jadi persembahen persadan. Sekalak imam mpersembahken roti ras anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading. Imamat 23 ayat 15 seh 21. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399 ayat 1 ras ayatna si peduaken. Mari sura puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. Hosana. Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Mengadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuralah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersura dage kita kerina. Mengadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersura meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahinta si mehulina, erdadanken aru ateta kerna keperlun geluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng sibenaken. Amin. Siakuken kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 440, ayatna si pertama ras ayatna si peduaken. O Bapa, salah lepakku kutengen, dosaku pe. mehamat perpulungen ndilo kami radu ras tedis. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 357, siulih-ulihi kari telu kali. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamin. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamin. Ula kam mbiar, ula kam gentar, i bas Tuhanta labo lit kurang. Ula kam mbiar, ula kam gentar, Tuhan si njamin. Perpulungen banci kam kundul. Seh kita ku pengogen Kata Dibata bagian si pemena, si ibuat i bas Kitab Roma, Roma pasal 12 ayat 1 ras ayat 2. Enda kari kuogeken secara tunggal. Kitab Roma pasal 12 ayat 1 seh 2 kuogeken man banta. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas kerina kiniulin bage pe perbahanenNdu i bas kegeluhen kami. I bas kecibal kami genduari enda, i bas kami ndalani wari-wari geluh kami pe, tetap igejapken kami maka keleng ateNdu tangkas man kami. Penemani pengkawali Tuhan kami, seh i bas paksa enda lit kami i bas mejuah-juah. IberekenNdu tetap gegeh kengasupen kepentaren ras kiniteken man kami, guna ngasup ndalani wari-wari si reh nandangi kami. Terlebih-lebih i bas wariNdu si badia enda, o Tuhan Dibata, meriah ukur kami banci radu ras kami ersembah, penangkih ende-enden pujin kami man Tuhan, janah seh me paksana idengkehken ialoken kami kataNdu. Kam si ngajari kami, KesahNdu si Badia ngkuasai tep-tep pusuh ukur kami, gelah i bas kami ndengkehken ngaloken kata Tuhan, tambah-tambah pengertin pengangkan kami kerna sura-sura Tuhan. Janah gia amin pe genduari i bas pandemi COVID-19 enda mempengaruhi kerina aspek kegeluhen kami. La erbanca bene keriahen ukur kami, kengasupen kami, lako tetap ngidah kiniulin Tuhan, dingen ngataken bujur man Tuhan i bas geluh kami. Pasu-pasu urapi pe kemahenNdu i bas nehken kataNdu, gelah i bas kekurangen keterbatasenna, ngasup ia nehken sura-suraNdu man kami kerina. Ngerana dage Kam, o Tuhan, kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehken ngaloken kata Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus, idengkehken ialoken kami kataNdu e. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, Bilangen 15, ayat 17 seh 21, kuogeken man banta Kata Dibata. Bilangen 15 ayat 17 seh 21, ibereken Tuhan man Musa peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Terjeng jenda kata Tuhan. Syalom, mejuah-juah man bandu kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa kami, turang senina kami, si paksa enda radu ras kita erkebaktian amin pe i rumah. Arapen kami, kita tetap lit i bas sehat mejuah-juah. Subuk kam orang tua kami, perpulungen Tuhan i Bandung Pusat, Bandung Timur, Kupang, bage pe ntah i japa nari gia kam paksa enda si radu ras kita erkebaktian i tengah-tengah situasinta genduari enda. Amin pe seh paksa enda persoalen si korona lalap langa erkedungen. Lalap enda pa korona ras ame korona ertahan denga bas geluhta, langa mulih ku kutana, tapi arapen kami la e ngkurangi keriahen ukurta. Jangan biarkan situasi kita mencuri sukacita kita. I bas situasi geluh enda, banci saja mungkin korona mempengaruhi kerina aspek geluhta, secara khusus secara ekonomi, secara pendahin. Tapi jangan lupa bahwa sampai hari ini Allah masih memeluk kita dengan sejuta kehangatan kasih-Nya. Tatap kaos kemuhenndu e, si kam ras keluarga. Bapa kami, nande kami, turang kami, senina kami, si lit i tengah-tengah jabu. Betapa Dia masih mengasihi kita sampai hari ini. Mungkin sisada kam i tengah jabu, betapa Tuhan masih mengasihi kam i bas situasinta genduari enda. Adina kam sikeluarga, ya, sitatapen pe ntisik labo dalih, me bage. Ya, di tengah-tengah situasi corona, masih begitu banyak kasih Tuhan yang memeluk kita dengan hangat di tengah-tengah kegeluhenta paksa enda. E maka nande bapa turang senina, adi ngasup kita ngidah kiniulin Tuhan pe i bas situasinta wari enda, i bas situasinta paksa enda. Tema si seh man banta i bas persiapen kerja raninta. Mungkin secara runggun enggo lit enda icakap-cakapken secara merambo-rambo. Mungkin banci saja percakapen kerna kerja rani enda erbahanca lit riak-riak, uga ningen kerja rani adi labo rani pe tahun enda. Bagi kata kami ndai, bisa saja bahwa secara pekerjaan, secara pencarin, secara uang masuk, kita la rani bias-bias kenca man, tapi jangan melupakan begitu masih banyaknya kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Mazmur 34 ayat 9, penanam-nanam kiniulin Tuhan. Tentu. Penanam-nanam kiniulin Tuhan nina. Gua kin penanam-nanam ningen e, penanam-nanam ningen e harus pan maka banci penanam-nanam. Dahndu adi nukur roti kita lit je, "Selamat menikmati," nina. Selamat menikmati ningen e, tergantung caranta kin menikmatisa. Lang adina ntabeh gia roti e, keteng beltek te ku das naheta ku teruh takalta si pan, digan kal pe labo ntabeh. Lalu secara cakap Karo dahndu banci je ban, "Selamat cingatngat," nina. Cingatngat beda ras menikmati. Cingatngat banci bagi kalak man belo, kujah kuje geser, kujah kuje geser, kujah kuje. Gua nanamna, la teh kal gua nanamna, bage. Belajar menikmati, me bage. Ola kita kari bagi Mamre Gugungah, ndu Mamre Gugungah. Kundul kami kede kopi bage, lewat kakndu biang jarah-jarah. Kai kakndu nina, "Pandita, gua kal pe dipotong ah, tabeh naring dagingna," nina. Dalan-dalan nge kin pe biang ndai ungkapna ntabeh ntebu nina. Ndu, si la tuhu e, panken. Ras Tuhan enda pe bage, nikmati segala proses yang Tuhan berikan buat kita. Me bage, ntabeh B1, ntabeh B2 nina kalak Karo. Tapi adi labo pan, lo kencang kai deba bas piring te, adi la kin panken, labo sidat nanamna. E maka kami Bandung Timur ah lit istilah, B6 nina, e ka si ntabehna. Kuakap, bas kita si pulung enda, enggo nge pernah kakndu si pan B6. Tah la sieteh pe B6 e, lang kami Bandung Timur lit e. Baba bibi bebek, dahndu. B6. Lit kang si ngkirasa B ne, sada, dua, telu. Baba bibi bebek pas enem. Aku pe enggo kukira rumah nari bapa bibi. Iya. Menikmatilah, me bage. Jangan situasi kita mempengaruhi sukacita kita. Situasinta genduari enda erbanca bene kinitekenta, erbanca bene pengarapenta, lanai kita ngidah kiniulin ras pasu-pasu Dibata bas geluh enda. Sekalenda kita dipersiapkan di tengah-tengah situasinta genduari enda, bagi kata Paulus man perpulungen Makedoni, amin pe ia lit i bas kiniseran, lit i bas perbeben, tapi sampur keriahen ukurna, lako tetap mpermuliaken Tuhan, bage pe nehken kekelengen i bas geluh enda. Tema si seh man banta, persembahan khusus man Tuhan. Melala kalak si cukup alergi ncakapken soal persembahan enda. Lit kang idah kami riak-riak i tengah-tengah situasi pandemi COVID-19 enda. Kune kenca gereja erbahan kebaktian, erbahan PA, kai kin nge ate gereja enda, lalah persembahan ngenca atena, nina. Adi lit statement si bage, perlu sipekusur-kusur ukurta. Sebenarnya yang perlu persembahan itu siapa? Tuhan dan gerejanya pasti bisa berjalan. Tapi jangan perlihatkan bahwa kita tidak punya kualitas iman sebagai anak-anak Tuhan. Sentabi ntah mesersa gia kari siakap enda. Bage. Lang banci kari-kari ban kami hitung-hitungenna. Kenapa kita terlalu banyak menuntut kepada Tuhan, padahal kita tidak pernah berhitung berkat-berkat Tuhan bas geluh enda? Mari sinen, kai kin situhuna, uga kin seharusna kita i bas nehken persembahen man Tuhan. Bage pe enda sebagai persiapenta lako nehken persembahen kerja raninta i bas tengah-tengah gerejanta. Sinen ku bas perdalanen kegeluhen bangsa Israel, maka tupung bangsa enda i bas perdalinen ku taneh Kanaan, Dibata mereken undang-undang, salah sada undang-undang e, e me keharusen nehken persembahen. Begitu banyak persembahan yang harus dilakukan bangsa Israel ketika nanti mereka sudah sampai di tanah Kanaan. Jadi si pertama lebe ate kami ngatakenca, sue ras kata Dibata, ayat 17 ndai, ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen enda. Berarti persembahan yang harus dilakukan bangsa Israel, termasuk persembahan si iaturken i tengah-tengah gerejanta e, labo sada aturen si nibahan-bahani. Ini adalah datangnya daripada Tuhan. Kai tujunna? Me bage. Engkai maka Dibata nehken aturen-aturen i bas nehken persembahen? Si pertama lebe, segelah bangsa Israel, bage pe kita sebagai anak-anak Dibata, si enggo ngaloken erbage-bage pemasu-masun Dibata, tidak lupa diri. Kai nina ndai i jenda? Peraturen-peraturen si teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Begitu Israel lepas dari perbudakan dan akan masuk ke tanah Kanaan, tanah yang begitu luar biasa, penuh dengan madu dan susu, mereka tidak menjadi bangsa yang lupa akan perbuatan Tuhan. Kubereken taneh e, si la bekasndu mantekisa. Kubereken je kebun anggur, peranindu buah anggur, si la bekasndu nuansa, nina Dibata. Itu yang Allah mau ajarkan bagi kita. Supaya kita tidak melupakan bahwa segala yang ada dalam hidup kita, pencapaian kita sampai hari ini, semua itu karena Tuhan. Labo erkiteken gegehta, pentarta, kengasupenta ndalani wari-warinta. Si pertama. Adina sinen i jenda, gelah la lupa bangsa enda, tidak lupa kacang akan kulitnya. Bagem kita i tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken, tujuan Dibata mereken aturen enda segelah bangsa Israel tetap banci ncidahken kehamatanna man Dibata. Mereka menghormati Allah dari apa yang mereka capai dalam hidupnya. La sempat turah kiniganjangen ukur. Ras si peteluken, dengan memberikan aturan-aturan persembahan, sebenarnya Allah ingin mendisiplinkan bangsanya, mendisiplinkan kita bagaimana seharusnya kita memanage, ngaturken kerina pemere Dibata. E maka luar biasa kalak si beluh ngaturken persembahenna ras keperlun geluhna. Karena itu salah satu cara kita mendisiplinkan bagaimana kita mengatur pemberian-pemberian Tuhan, berkat-berkat Tuhan si enggo sialoken i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Enda adina sinen ku bas teksta enda. Genduari uga kita ma bage. Sinen pe ndai Nuh, i bas pengogen invokasionta, uga Nuh mereken persembahen man Dibata, kenca Dibata ncidahken kuasaNa, mulahi Nuh ras keluargana i bas kerina situasi kebiaren, lau belin, kelenglengen. Oleh karena sukacitanya menerima kebaikan Tuhan, dia memberikan persembahan kepada Tuhan. Bage pe bangsa Israel, i bas kiniulin Tuhan, pemasu-masun Tuhan, penemani Tuhan. Kita selalu bicara soal kuasa Tuhan, mujizat Tuhan itu hanya secara fisiknya. Ma bage. Dimensi yang disentuh oleh mujizat kuasa Tuhan itu bisa dimensi fisik dan dimensi rohani. Situasi corona enda mungkin secara fisik, asa gundari langa lawes corona enda, tetapi secara rohani Tuhan masih memberikan kesehatan, kekuatan buat kita. Kita melala terpaku ku bas kai? Dimensi fisiknya. Hanya sekedar materi yang tampak secara mata. Ngenca, makana melala kita kecewa. Melala kita numpah padan, melala kita la banci ngidah kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Tapi sekalenda la bage. Kami ngatakenca, pesta kerja rani tahun enda adalah sebuah pesta iman. Uga kin pesta iman di tengah-tengah situasi kita iman anak-anak Tuhan yang telah dibangun selama ini, inilah saatnya kita menyaksikan kepada dunia, endam kami anak-anak Dibata, di tengah-tengah situasi kami paksa enda pe, kiniteken pengarapen kami la luntur man Tuhan. Langa i bas meriah e ngenca akapndu kita banci ngatakenca, enda persembahan kami, ipuji kami Tuhan, siapapun bisa. Ise pe beluh. E maka sekalenda sigar-gari. Uga seharusna kita i bas nehken persembahen khusus man Tuhan. Si pertama lebe, bagi kata kami ndai. Nehken persembahen e me perentah Dibata, labo aturen si niban gereja GBKP. Bukan sekedar ritual formalitas, setiap ibadah ada persembahan, enggo kin bage aturenna, tidak sekedar itu. Adina sinen gar-gari ku bas padan si ndekah, padan si mbaru, nehken persembahen itu adalah sebuah keharusan, tetapi bukan beban. Sebuah keharusan, tetapi bukan beban. Si pertama, e maka buang jauh-jauh. Ulanai min lit konsep-konsep, ya, persembahan kin ngenca te gereja enda, gereja itu siapa yang punya? Tuhan. Berarti secara tidak langsung kita mengatakan, persembahan kin ngenca te Tuhan e. Kai pe berekenndu man Tuhan, la bias nggalari keleng atena. La bias. Sebab, e maka Yesus kai nina? Kai gunana sekalak jelma, bana gia kerina doni enda, adi bene nggeluhna, nina. Artinya apa? Hidup lebih berharga daripada apa? Semua isi dunia. Hidup tidak bisa dibeli oleh apapun di tengah-tengah dunia. E maka ulanai min lit bahasa-bahasa si bage i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Kalau memang tidak ada, ya jangan. Ola ka kita mpedarat statement si ncidahken ketidakberimanan kita bas geluh enda. E maka si peduaken. Kai kin situhuna persembahen e? Persembahen e me pengataken bujurta, todah, erkiteken kita enggo ngaloken erbage-bage kiniulin Tuhan ras pasu-pasu Dibata. Persembahan itu adalah bukti cinta kasih Allah terhadap bangsanya. Adi sinen ku bas pasal sebelumna, uga Israel memberontak man Dibata, sewajarnya Israel mendapat hukuman dari Allah. Tetapi Allah tetap mengasihi mereka dan Allah memberikan aturan untuk memberikan persembahan kepada Allah. Tanda keleng ate Dibata, ras e si respon alu pengataken bujurta, todah, ucapan syukur, thank you terhadap apa yang Allah sudah lakukan di dalam kehidupan kita. Terlebih-lebih, adina sinen ku bas telu pengogenta enda, subuk bas Kejadin 8, Roma, Bilangen, baik Nuh, bangsa Israel, bage pe kai kataken Paulus i bas Roma. Kenapa kita memberikan persembahan? Yang paling besar yang mendorong kita tetap bersukacita dalam hidup apa? Keselamatan yang telah Allah curahkan. Keselamatenta. Epesus 2 ayat 8 seh 9. Keselamatan si enggo sialoken la erkiteken ulih pendahinta. Sewajarnya kita mengucap syukur. Sewajarnya kita berterima kasih. E makana persembahan itu bukan sumbangan. Persembahan itu bukan uang sogok. Persembahan itu bukan alat pelipatgandaan. Bage. Tentu rusur kita. Ya, semakin sipake kak rusur, salah tafsir kita soal ayat si bereken Paulus i bas kitab Korinti. Semakin banyak memberi, semakin banyak kita dapat. Salah kita di soal si bage si tafsirken i bas kegeluhenta. Tapi kita memberi karena Allah sudah mempercayakan itu kepada kita. Kerina pepagi harus dituntut pertanggungjawaben i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. E maka bagi kata kami ndai, jangan COVID-19 ini menjadi alasan kita untuk tidak melihat kebaikan Tuhan. Ola erkiteken situasinta genduari enda, lanai siidah kesetiaan Tuhan e nandangi kita. Bahkan kita menuntut, ma bage. Menuntut Tuhan. Pas bagi lit sekalak danak-danak. Danak-danak enda perdiatekenna rusur nandena. Nandena rusur kal mereken uang bulanen man pembantuna. Gajina bagelah. E makana idahna rusur bereken nandena 1 juta. 1 juta. Kepeken anak enda, intipna rusur mamakna enda mereken sen, idahna rusur. Kai kak ndu bas pusuhna? Lanai bujur nande e atena. Pembantu kami erdahin ia berekenna sen, aku gia ma erdahin nge bas rumah. La pernah bereken mamak begah buena nina. E maka, bas sada wari, tulisna kak ndu surat untuk nandeku tersayang. Kuidah nderbih, berekenndu sen man pembantunta kas enda, Mak. Kenca ia dung erdahin. Aku enggo ndekah erdahin rumah enda, la pernah berekenndu sen, nina. E maka sekalenda, kuban me enda tak-takna. Sada. Nuci piring, 2.000. Dua. Njaga agi, gutul kakel sendah 5.000. Napui, 1.500. Nggosok, dua setengah. Jumlahkenna kerina, lit ntah 75.000 ah. Jumlah total 75.000. NB, harap dibayar segera. Ini. Harap dibayar segera, nina kak ndu. E makana amparkenna bas meja makan, itutupina alu piring. Uga pa pe sekali nande man atena, itamana je gelah idah nande atena. E maka kiam ia ku kamar, talangina sitik pintu kamar e, inenna kai si nen mamakna. Man ate nandena ndai bukana kak ndu piring ndai, idahna je kertas ndai. Ogena. Utangndu kas enda, Mak, enda bagenda, enda bagenda, enda bagenda. NB, harap segera dibayar. Nak, tak iluh mamakna ndai kak ndu. Kai kak ndu nina anak-anak ndai bas kamar nari? Puji Tuhan. Sadar kepeken mamak lit utang nari, nina. E maka reh nandena ndai, balikkenna kertas ndai, buatna bolpoin. Tulisina ka. Tulisina. Lawes ka mamakna, tadingkenna ka das meja makan. E maka reh anakna ndai, buatna ka kertas ndai. Kai nge si tulis mamak e atena, nenna. Mbaba-mbaba kam nakku 9 bulan 10 wari bas Bertin, biayana kerina 15 juta nakku, nina. E maka lahir kam rumah sakit Immanuel, biayana 7 juta setengah. Magin kam, irawat opname kam, biayana hampir 5 juta. Uis si pakendu seh ngasa umurndu genduari 8 tahun, e lit keri kami ras bapandu sekitar 25 juta. Jumlahkenna kerina lit 87 juta. NB, tidak usah dibayar, nina. Tangis anakna ndai. Rukur ka nandena, "Puji Tuhan, sadar kepeken anakku ndai," tena. Kadang kita seperti anak. Ngidoi-ngidoi kegeluhen rusur, ngidoi-ngidoi kebaikan Tuhan, ngidoi-ngidoi situasi nggeluhta. Pang kita erkira ras Dibata dage. Ntah kuban tak-takna. Aku labo orang kesehatan, aku ngoge kang enda, ntah lit kam kari orang kesehatan, pekenandu. Ma bage. Erkesah sebagai manusia. Manusia butuh 2.200 liter oksigen per hari dan butuh 8.700 liter nitrogen per hari. Per hari. Berarti 2.200, harga oksigen itu 25.000 per liter, kalikan 55 juta 500. Nitrogen 8.700 kali 9.950 rupiah per liter, berarti 86 465 500. Jumlahna kerina, biaya bernapas satu hari 141 juta 965 ribu 500 rupiah. Biaya per bulan kali 30-ken, sekitar 4 miliar 258 juta. Biaya per tahun kali 12-ken, 51,1 miliar biaya erkesah setahun. Piga tahun kam nggeluh? Pang denga nge kak ndu seharusna kita ertaktak man Tuhan. Lanai. Lit denga nge kak ndu dalanta si tuhuna ngido-ngidoi Dibata kal bas geluh enda. Apai ka nundalken Dibata coba? Nggak ada sebenarnya alasan kita. E makana kinitekentalah si peturah i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. E maka si peteluken, kai nina ndai i jenda, adi pangan si asilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasaken kam roti si bahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si mepena harus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Persembahkan yang terbaik buat Tuhan. Kai ertina e? Sinen i jenda iserapken lebe man Tuhan. Harus roti si mbaru, roti si pemena. Semua itu menunjuk kepada sesuatu yang spesial, sesuatu yang terbaik, sesuatu yang unggul. Arkomai, adi bas bahasa Yunanina, persembahan yang terbaik, yang unggul, yang dipisahkan memang khusus untuk Tuhan. Labo kerpe-kerpena, labo iba-ibana. Serapken lebe, maka kataken kami ndai, orang yang belajar untuk mendisiplinkan diri di dalam iman, dia akan memisahkan dulu mana bagian Tuhan. Maka pas ikataken rusur persembahen. Banyak anak-anak Tuhan la bage. Maka lit sekalak pandita, ertoto ia bas sada wari, enca pepulung persembahen ndai, tehndu uga nina ertoto. Bujur Tuhan, enda enggo ipepulung kami, iba-iba belanja kami sebulan enda Tuhan, nina. Sebab engkai? Kita masih lebih dulu memikirkan hidup kita ketimbang berpikir soal yang mana menjadi milik Tuhan. Serapken ia. Serapken dalam artian kita mengingat bahwa Allah itu sumber segalanya. Allah itu sumber berkat yang kita terima. Labo kerpe-kerpena, rigat-rigatna. Melayani kami gugu ngadan dulit e mon-mon. Pulung persembahen e, latih kak pertua diaken e. Pegesteng-gesteng duit persembahen e. Gua maka kak ndulang. Asal gesteng ban, ertap. Enggo ka rigat empat limpun ko, enda ka. Kita jenda dulu puji Tuhan, gesteng kerina si ban, ban eramplop deba bagi. Iya, kak makana lit percakapen sen 1.000, sen 2.000, ras sen 100.000. Sen 100.000 enda dindu. Gesteng kal rusur. Sen 2.000 enda ia lecek kal. Kua mejin, merigat ka, ergana ka pe la sakai, dat bonbon pe la tertukur. E maka sada wari nokoh sen 100.000 enda man sen 2.000. Ih, uga kal nge melketndu ena teman nina. Enggo ka kam mejin, ergandu ka pe asa loka sakai pe. Ya, seh kam ku pasar, seh kam ku angkot, ntah ku ja deba kam, nen min aku, gesteng je, megara ka, ndilap ia, nini. Asa kai kalak si ngidah aku, ia meratah matane, nini. Sinik kakndu sen 2.000 ndai, tapi kai kakndu nina. Banci nge kam gesteng, nak. Galang kal ergandu. Kam dehndu ndarat bank nari, masuk ATM, masuk dompet, masuk ka ku ATM. Transaksi besar. Tapi ula kam lupa, nak. Asangken kam, rusuren aku itotoken, nina. Engkai? Ya, sen 2.000 rusur kakndu masuk kantong persembahen, dehndu rusur totoken. Ertina ya, dalan terukur nge enda bage lah, la pegedang kami soal si enda, ma bage. Lalah rusur denga kita bage man Tuhan, ateka, mi nge enda. Adi lanai puji Tuhan, ma bage. Ula kerpe-kerpena. Siserapken. Si peduaken persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Adi bas bangsa Israel yang terbaik itu tidak bercacat dan tidak bercela. Jangan sekali-sekali memberi persembahan kepada Tuhan dari hasil yang tidak benar. Adi bangsa Israel dehndu kurban bakaran, la banci lembu e si mejinna, la banci bercacat. Persembahan yang kita berikan tidak bisa bercacat, harus dari hasil jerih payah dan pekerjaan yang benar. Ola arah dalanta nebu-nebu, dalanta ngoto-ngotoi, dalanta korupsi, jangan sekali-sekali, itu persembahan yang tidak Tuhan terima. Aku dehndu rusur kal kubegiken lagu Harto Tarigan, ah, ndai mejile kal kin kuakap. Kak makana Nora pe rumah. Ya, uga litna bage saja rusur. Dehndu, tehndu lagu Harto Tarigan gua nina. Kacep pe tangas-tangasken. Rumah kena lebea, bapak lawes cari makan, nina. Ula kena mbiar ya, perpanta kari labo lolo. Gia bengkauta, kacep pe ngenca tertukur. Bagem tangas-tangasken aku. Adumna belgangken kena, nandendu e, labo, taruk e, nina. Kai nina refrenta? Ulih kuli e nakku, upahna nge sitik. Ulih si nukurna e tebun nge asa hasil korupsi e. Tutung sukan, belgang jambe, ula rubat-rubat ame, ula kari getuk nande. Man anak jabu te pe tebun nge bekasta ncari e, apai ka man Dibata, riahen ukurna, ngaloken bekasta, engkeris panas e. Jangan sekali-sekali mempersembahkan, sekalipun besar persembahan kita, tapi dari hasil yang tidak benar, Tuhan jijik dengan persembahan kita. La atena ngena. Kai nina i bas Jesaya, "Baba ndauh persembahenndu ena, ciga ateku," erkiteken kai? Persembahen si berekenndu e, persembahen arah dalin ndalanken kinilaadilen bas geluh enda. Tidak bercacat. Labo soal galang kitikna, tapi e bekasta ncari, bekas pasu-pasu Tuhan. Si peteluken, persembahan yang terbaik buat Tuhan adalah persembahan yang dipersiapkan, iarihken i bas jabu, itotoken. Adi enggo lit rencana gerejata erbahan kerja rani tahun enda, arih-arih kita bas jabu, ersada arihta, ertoto kita man Tuhan. Harus dipersiapkan menjadi persembahan yang baik i bas kegeluhen enda. Ola kari dosa kerja rani enda dahndu sirang ka jabu e. Rubat ka. Adi perbapan tek ngaku adi Mamre ia, lo kel kari metahat kel e. Sentabi man bandu nande kami Moria. Desken tokeh pintil nina kin arah gugung ah. Asal enggo kubas mana itena ndarat. Dahndu. E ka maka lit istilah arah kami ah. Dompet kalak Sembiring nina. Dahndu dompet kalak Sembiring ningen e. Lit dompet ah lubangna dua si galangna. Gargari lo lit kadena pe, tungtungken pe bage kai pe lo lit. Tapi daramindu suki-sukina, ia lipat-lipat kerina. Ntah 8 juta. Sebab engkai? Asal dat pernanden, lanai ndarat, kem kari. Tek kami, kerina kita si pulung enda lanai bage, ma bage. Kita enda enggo sieteh kai si jadi tanggung jawabta, arihkenlah. Arihken i bas jabu. Perbapan e ge rusur dahndu melumbar nge, adi perbapan enda. Jumpa bage kede, kerja-kerja ras mama, galari nang kerina. Ras teh mama, bas meja siah, nina. Adi pernanden dahndu sada angkot pe ia ras bibina, ongkosndu langa galarindu bi, nina. E kap bedan, gugung, jenda labo bage kel. Engge ia, makana, ya belajarlah kita ma bage, i bas kegeluhen enda. E kap maka lit sada perbapan, lawes ia kerja-kerja ku Medan. Bereken nande kak ndu 100.000, berkat ia ku Medan, ongkos Medan Kabanjahe 13.000 nek Sutra. Pertamana 50.000, 63.000 enggo. Maka minem ia galarina. Si bas kede 15.000. Pas-pasen kal kendit bagelah. Mulih ku Gugung, karaben kode kate bapa ndai, pindona ka, mak, tas tik senndu ntah kode teku e, nina. Kai kak ndu nina, pernanden ndai bibi ndai. Ya, kujang kerina senndu ndai, ndai enggo kubereken 100.000, kai pe la bias, nina. Lang, mak, minem kande kede ras mama, gualari kande tehna, ya, mama ise kin e, ya, bapandu, mak, nina, ya. Bukan ngadi ya, ya. Bage ia. Jadi, ulanai kin ertaktak rusur ras Dibata bas geluh enda. Ya, sudah begitu banyak kebaikan Tuhan i bas kegeluhenta. Maka si berikutna, nehken persembahan man Tuhan. Tujuan persembahan itu bukan menonjolkan bahwa saya begitu banyak berkat. Labo dirinta i je si pehaga. Mazmur 50 ayat 23. Nehken persembahan, e me si pehagaken aku. Ketika kita memberikan persembahan, mengucap syukur kepada Tuhan, yang harus ditinggikan di situ adalah Allah kita sebagai sumber berkat. Ola kin ateta rusur idahken banta. Ola kin ateta rusur segelah aku teridah hebat, lang, murni-murni sajalah. Erkiteken sieteh tanggung jawabta sebagai anak-anak Tuhan. E maka si berikutna, adina sinen ku bas pengogenta enda. Engkai maka kita harus nehken persembahen man Tuhan sebagai ucapan syukur kita? Karena kita menyadari segala sesuatu adalah dari Allah dan milik Allah. Mazmur 24 ayat 1, "Kerina si nasana i bas geluh enda, rehna i bas Kam nari, Kam empuna." Artinya kai enda ngatakenca? Bahwa kita di dalam memberikan persembahan hanya mengembalikan kepada sang pemiliknya. Enggo erkai kita jungut-jungut. Melala denga anak-anak Tuhan, rusur jungut-jungut soal persembahan, merasa seperti terpaksa. Ntah kai deba komentarna, padahal adi sinen ku bas konsep bahwa Dia pemilik segala sesuatu. Ketika kita ersembah, ketika kita ngataken bujur man Tuhan, kita hanya mengembalikan kepada empunya. Enggo bagi tukang parkir kak ndu kari kita enda, parkir kita ku bas sada ingan, lote misalkan, parkir kita je. Lit je tukang parkir, prit, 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 nah, turunna je. Dung kita belanja ndai, lawes ateta, si baba mobilta ndai, tangis-tangis kak ndu ia. Ula, ula nina, pas nge kak ndu e. Ita empuna mobil e. Enggo Dibata empuna kerina, jungut-jungut kita, wajar nge kak ndu e. Sisadari nge rusur, semua adalah titipanta je rusur. Kerina pemere Dibata. Ya, adi pemerena engkai maka ngulihkenca kin pe mberat kal siakap toh ya. Bukan dengan paksaan, la kabo patokna hargana. Gerejanta tidak pernah mematok, harus bage lang. Asa gegeh ngasup meriah ukur. Ndu. Si penting kai? Si peturah-turah ukurta me ngenca. Si peturah-turah ukurta bas geluh enda. Ula nai kita jungut-jungutlah. Kita hanya mengembalikan kepada sang pemilik i bas kegeluhen enda. Kai si lit i bas kita. Terkadang la kak kita bage. Ndu. Lit kak pengusaha enda telu. Kalak Amerika, kalak Eropa, ras kalak Indonesia. Arih-arih ia. Kai kak ndu nina, "Ih, luar biasa kal pasu-pasu Tuhan e me. Aku kugejap kal, e makana kuingat rusur Tuhan," nina kalak Amerika ndai. Kai nina si dua, kalak Eropa ras kalak Indonesia, "Uga banndu adi ingetndu Tuhan?" nina. "Ia, aku kuban rusur lingkaran kasih," nina. "Kubuat persembahen e, kuambekken ku das, apai naktak bas lingkaran e, e bagin Dibata. Kubereken kerina man Dibata. Si darat e, e baginku." "Ih, mantap ka e," nina. "Kam gua kin banndu?" nina ka man kalak Eropa. "Ia, aku seri bagi kam. Kutarik garis lurus bage, kubuat persembahen e, kuambekken ku datas. Si ndabuh arah kanan e, e man Tuhan, si arah kiri e, e bangku," nina. "Ih, mantap ka e," nina, "mantap. Kam uga?" nina si dua man kalak Indonesia. "Aku pe bagi kene," nina. "Kubuat persembahen e, kuambengken ku das, apai tading das e bagin Tuhan, si ndabuh e baginku kerina," nina. Lalah bage ita rusur denga bas geluh enda, ate kami nge enda. Bage. Ia. Marilah. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan. Ma bage. Si terakhir. Adina ngerana kita persembahan si terbaik man Tuhan. Bagaimana kita mengucap syukur atas kebaikan Tuhan, la terjeng secara materi. Roma 12 ayat 1 ras 2. Kai nina kak ndu i bas pengogenta Roma 12? O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu saja man Dibata selaku persembahen si nggeluh, si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah selaku biakndu, selaku makhluk si rukur. Orang yang sudah merasakan bahwa dia diselamatkan oleh Tuhan, dia sudah menerima perkuah ate Dibata i bas geluh enda, dia wajib mempersembahkan hidupnya. Mempersembahkan artinya apa? Ketika kita mempersembahkan hidup kita kepada Tuhan, sepenuhnya hidup kita ada dalam kendali Tuhan. Sepenuhnya hidup kita dipakai untuk kemuliaan Tuhan. Segala yang ada pada diri kita, hati, pikiran, talenta kita, ras kerina daging kulanta e, sibahan jadi kemuliaan Tuhan. Itu ketika kita mempersembahkan. Dua konsep ka e ma bage. Persembahan materi, persembahan nggeluh. Saja rusur kal idah kami bas kita. Bage kita mbahas soal persembahan kerja rani, bage kita mbahas persembahan persepuluhen, mis si tarik ku persembahan daging kula. Ya kai gia ceritana dehndu persembahan geluh nge enda si perluna ninta mis. Seakan dengan persembahan hidup, kita mengabaikan persembahan yang lain. Tidak seperti itu. Ola kita kari si terjebak je. Ketika kam berani mempersembahkan hidupndu, masa duitndu kam nggak berani persembahkan? Lebih sulit enda si tuhuna. Saja lebih enak ngeranakensa si enda, sebab la utang. Adi geluhta enda pe kak nunggu kita pang merekensa man Tuhan, kai nari kita si la pang coba? Kai nari? Berarti bagaimana kita bisa mempersembahkan kehidupan kita? Em biakndu selaku makhluk si rukur. Berarti kalak si la mempersembahkan geluhna kurang rukur. Uga kita mempersembahkan hidup kita di tengah-tengah situasi kita genduari enda. Belajar kepada persembahan Kain dan Habel. Menarik. Adi sinen ku bas persembahan Kain dan Habel, Ibrani 11 ayat 4, Allah mengetahui kebaikan hati dan iman Habel. Itu menjadi dasar persembahan Habel diterima oleh Allah. Adi sipepayo ka i bas Kejadin 4 ayat 4, Tuhan mengindahkan Habel dan korban persembahannya. Allah lebih dulu mengindahkan Habel dengan hati dan iman yang benar, baru mengindahkan persembahannya. Jadi jangan sekali-sekali membawa persembahan ketika hidup kita tidak benar. Jesus jelas katakenna. Matius 5 ayat 23 seh 24. Dage asum atendu nehken persembahen man Dibata, ingetndu maka sangkut ukur seninandu nandangi kam, tadingken lebe persembahenndu, jenari erdamelah ras ia. Kenca bage, mulihken kam nehken persembahenndu. Bukan soal besarnya yang Tuhan terima, tetapi soal hati, soal totalitas hidup, soal iman. Allah lebih dulu mengindahkan diri Habel. Kain, adina sinen perbandingenna, Tuhan mengindahkan Habel dan korban persembahannya, tetapi Tuhan menolak Kain dan persembahannya. Kainnya dulu yang ditolak. Kain membunuh Habel, apakah setelah membunuh baru dia jahat? Tidak. Karena hatinya jahat, imannya tidak ada, makanya dia bunuh Habel. Bukan karena Kain itu membunuh Habel, maka divonis Kain itu orang jahat. Tidak. Karena memang hatinya dari awalnya sudah jahat. Makanya ditolak Tuhan. Maka kita sipekena lebe kegeluhenta enda. Ciga ateku persembahenndu e, nina. Erkiteken kai? Erkiteken la siikuti alu hati yang murni, pertobatan yang benar, sikap hormat kepada Allah. Jesaya 1 ayat 13, uga Dibata merawa nandangi bangsa Israel i bas penyembahen-penyembahen ras persembahen si isehkenna. E maka kita uga sipekena lebe. Ola kari persembahenta ku gereja galang, melala sibereken man Tuhan, tapi anak seninanta e lalap nge si dedeh. Teman-temanta e lalap nge si sidingi. Labo kita ngasup erdame ras Tuhan. Labo kita ngasup erdame ras seninanta. Kerina e nembeh ate Tuhan. E maka marilah, i bas situasinta genduari enda pe ngasup kita tetap ncidahken kinitekenta man Tuhan. Sipekena kegeluhenta, jangan situasi mempengaruhi hidup kita, tapi mari belajar memanage hidup kita untuk mengendalikan situasinta genduari enda. Akap kami enda menjadi persinget man banta, pergegeh man banta i bas kita ersikap guna pelaksanaan kerja rani i tengah-tengah gerejanta. Tuhan tidak melihat besar kecilnya, tetapi Tuhan melihat hati kita, ras Ia ngidah kerina situasinta. La lit si terbuni i bas Ia. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, katandu enggo idengkehken, ialoken kami. Pasu-pasu kami, pasu-pasu katandu, Tuhan. Gelah alu bage arah katandu si enggo idengkehken kami, tambah pengertin pengangkan kami. Terlebih-lebih i bas situasi kami genduari enda gia susah kami. Lit perbeben si mbelin, si mpengaruhi kerina aspek kegeluhen kami. La e erbanca urak keriahen ukur kami, kemalemen ate kami nggeluh i bas Tuhan. Janah la e erbahanca maka kurang kengasupen kami i bas ngataken bujur i bas kerina pemere pasu-pasundu, keleng atendu, kiniulinndu, si tetap banci ialoken kami seh i bas paksa enda. Pegegehi pengasup kami, Tuhan, terlebih-lebih i bas paksana pepagi icanangken gerejandu kerna program pelaksanaan kerja rani enda. Banci jadilah kami banci pulung kerina ermeriah ukur, Tuhan, tapi banci momen enda ibahan kami jadi sada pesta iman si naksiken maka kiniteken pengarapen kami, bage pe keriahen ukur kami, lako ngataken bujur man Tuhan, la urak erkiteken situasi paksa enda. Pegegehi pengasup kami, Tuhan, KesahNdu si Badia si ngajari kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuhurna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Ersikap kita lako nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Ulangen 16 ayat 16b seh 17. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Tupung siendesken persembahenta man Tuhan, mari ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 315, 1 ras 2. Gundari seh kita ku bas pertoton syafaat. Ibereken kami kesempaten man banta pribadi lepas pribadi nehken pertotonta man Tuhan, ertoto kita. Sipersada ukurta ras totota. Enggo isehken kami pingko-pingko kami pribadi lepas pribadi, Tuhan. Asa si ngasup kami nehkenca nurikenca man Tuhan, matandu la terligen. Natap ku bas kecibal kami sekalak-sekalak ras jabu kami. I bas kerina situasi kami paksa enda, man bandu kami erpengendes. Sebab i bas Kam ngenca lit kiniteken pengarapen, i bas Kam ngenca lit keriahen kemalemen ate si tuhu-tuhu, i bas kami ndalani wari-wari i bas geluh kami. KesahNdu si Badia, Tuhan, tetap si ngkuasai pusuh ukur kami, ngajari kami, mereken kepentaren man kami, i bas kami ndalani bage pe menyikapi kerina situasi kegeluhen si reh paksa enda ku tengah-tengah geluh kami. Pasu-pasu jabu-jabu kami, bereken kesehaten mejuah-juah kami kerina, gelah alu bage ngasup kami nehken tanggung jawab kami, subuk i tengah jabu gerejaNdu bage pe i bas pendahin kami sekalak-sekalak. Kami sebagai orang tua, tetap ngasup kami jadi wakil Dibata, lako mbabai si jabu kami erkemalangen man Tuhan, bage pe lako ngelaken keleng ate Tuhan man kerina si jabu kami. Alu bage Tuhan, banci inikmati kami uga keleng ateNdu, uga kemalemen ate i tengah-tengah jabu-jabu kami. Bage pe selaku anak i tengah keluarga, Tuhan si mpegegehi mpengasup kami, maka ngasup kami hadir jadi rudang-rudang si merim i tengah-tengah keluarga pe, alu bage malem ate orang tua kami pe. Terlebih-lebih Tuhan, ertoto kami kerna kerina anak-anak kami, si kitik denga pasu-pasu tumbuh kembangna sehat mejuah-juah, si bas persekolahen, perkuliahen, pendahin pe, Tuhan si nampati, si masu-masu ia, gelah alu bage Tuhan i bas kerina tanggung jawabna pe, banci isehkenna alu mehuli, la lasam kerina kinilatihen sebagai orang tua, tapi mbabai kemalemen ate ku tengah-tengah keluarga pe. Erbage-bage pendahin, usaha si dalanken perpulungenNdu, lako ncukupi keperlun kegeluhen enda. Kam si masu-masu, Kam si nampati kami, bereken man kami kengasupen, lako ndalanken kerina pendahin kami, alu benar, alu bujur, sue ras sura-sura Tuhan, alu bage Tuhan, arah kai si mehuli si ngena ateNdu si lakoken kami, cukup pemereNdu, sampur kemalemen ate si bereken Tuhan nandangi kami. Terlebih-lebih Tuhan i bas kami menghadapi situasi pandemi COVID-19 enda pe, tetap man bandu kami erpengarapen, bereken Kam kuasaNdu man kami, gegehNdu man kami, bage pe kepentarenNdu, gelah i bas situasi si bagenda rupana pe, tetap ngasup kami ncidahken kiniteken pengarapen kami, tetap ertutus ate kami, ras kerina isi jabu kami, lako ersembah erkiniteken man Tuhan saja pe. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi kerina pelayanan gerejaNdu, subuk i bas GBKP Runggun Bandung Pusat, GBKP Runggun Bandung Timur, perpulungen Kupang pe, bage pe kerina gereja-gereja Tuhan i tengah-tengah doni enda, secara khusus GBKP. Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu, Kam tetap si mperlengkapi gerejaNdu alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah alu bage i bas keterbatasen situasi paksa enda pe, gerejaNdu tetap hadir jadi kawan sekerjaNdu, lako nehken perkuah ateNdu, alu bage tetap tergejap, tetap ernanam pelayanen gerejaNdu ku tengah-tengah kegeluhen ngawan ni perpulungenNdu. Pasu-pasu kami selaku serayan Tuhan, subuk selaku pandita, pertua diaken, pertua emeritus, diaken emeritus, bage pe pengurus-pengurus sektor, pengurus kategorial, rikut ras guru sekolah minggu pe. Kam si enggo ndilo kami, percayaken kami lako ngepkep perpulungenNdu, pegegehi pengasup kami, Tuhan, gelah i bas situasi paksa enda pe, o Tuhan, reh gegehna kami, reh ersadana arih kami, reh ertanggung jawabna, ersetiana kami, lako Ngkepkep kerina ngawan ni perpulungenndu, pasu-pasu pe perpulungenndu, Tuhan, gelah i bas kerina kegiatan gerejandu pe banci kami saling mendukung, perpulungenndu pe meriah ukurna, ersada arihna, tetap mendukung kerina pelayanen si ilakoken gereja, Tuhan. Alu bage, Tuhan, gia min pe perjumpan kami terbatas, tapi i bas pertoton, i bas kiniersadan kami guna saling mendukung i tengah-tengah gerejandu, gerejandu tetap megegeh paguh, pelayanen gerejandu pe banci tetap erdalan alu mehuli. Bage pe, o Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi piga-piga kekelengen kami, si paksa enda lit i bas kekoten daging kula, e me kekelengen kami, kekelengen Tuhan Atania Sari beru Sinulingga, si paksa enda kote daging kulana, bage pe anak kekelengen kami Grisel Sinohaji, kekelengen kami Kristina Margareta beru Silaban, bage pe piga-piga kekelengen kami si bas pemulihen kesehatan, Nande Ana Karo Sekali, Bapa Natasia Malau, Livina beru Surbakti, Bapa Andreas Kevin, Bapa Mikael Sitepu, Galio Purba, Bapa Monika Purba, Tigan Renata Naibaho, Bapa Rasmita Ginting, Sena beru Ginting, Nande Alprina Singarimbun, Nande Jeremia Perangin-angin, Laki Paska Kembaren. I bas kerina kekoten daging kula senina turang kami enda, bage pe pemulihen kesehatenna, Tuhan tetap turut campur tangan i bas kegeluhenna, KesahNdu si Badia tetap mereken kiniteken pengarapen semangat man bana i bas kekoten daging kula. Daging kula banci kote, tapi pengarapen paguh nandangi Tuhan. Bage pe Tuhan, Kam si turut campur tangan, si masu-masu kerina perawaten, pangan inemen si sehken nandangi kekelengen kami enda rikut ras tambarna, gelah alu bage arah si e kerina pe keleng ate ras kuasa Tuhan maler ku bas daging kulana, tambah-tambah gegeh, tambah-tambah kesehatenna, pulih ia i bas sakit penakitna nari. Bage pe, o Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo nehken persembahen, subuk persembahen bulanen, persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur. Enda Tuhan, Kam si masu-masu, aloken Kam persembahenna enda jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Bage pe Kam tole si masu-masu kegeluhen jabu, kiniteken, kesehaten, kiniersadan, bage pe ras kerina pendahinna, gelah alu bage Tuhan, tetap meriah malem atena katawari paksa pe, nggejapken dingen ncidahken kerna pemasu-masun Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenna pribadi lepas pribadi. Ertoto pe kami nandangi kerina kekelengen kami si erulang tahun pertambahan usia i bas sada minggu enda. I bas pertambahan usiana pe, la pe ibelasken kami sada persada, Tuhan, Kam si masu-masu, gelah alu bage Tuhan i bas pertambahan usia enda pe, tetap ibereken Tuhan kesehaten, umur si nggedang, pasu-pasu ia, tambah-tambah kedewasaan kiniteken perukuren bage pe kengasupen lako nehken tanggung jawab, rikut ras menyikapi kegeluhen enda, erpalasken sura-sura Tuhan pe. Bage pe si erulang tahun perjabun, Tuhan, tek kami Tuhan si manteki ndube jabu e, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken nuanken kekelengen, seh paksa enda banci ertambahna usia perjabun pe erkiteken pemasu-masun Tuhan. Tole pe Tuhan, ku bas wari-wari si dalanina, Tuhan tetap si jadi persukuten i tengah-tengah jabu e, bereken kesehaten, keriahen, keleng ate Tuhan, jadi palas kegeluhenna, alu bage arah jabuna pe, tuhu-tuhu terpuji gelar Tuhan, jadi kesaksin si nggeluh nandangi kalak si deban. Pasu-pasu pendahinna pe, malem meriah ukurna, katawari paksa erkiteken keleng atendu. Ertoto kami paksa enda, o Tuhan, kerna kecibal kami paksa enda i bas pandemi COVID-19 enda. Tuhan, idahndu kap perbeben kami paksa enda, tek kami kerina enda menjadi salah sada proses nandangi kami i bas ndalani kegeluhen enda i bas sura-sura Tuhan. Ajar kami megenggeng saber, bage pe tek kami bas paksana ipetangkas Dibata kuasa keleng atendu tengah-tengah doni enda. Terlebih-lebih kerina si berkompeten i bas menangani wabah virus COVID-19 enda, subuk pemerintah kami radu ras kerina jajarenna, tim medis, perawat, dokter, bage pe para ahli i bas pemeteh kepentaren si ibereken Tuhan. Kam si nampati, Kam si masu-masu ia kerina, bereken gegeh kesehaten kepentaren, gelah alu bage i bas ia nehken tanggung jawabna pe, tetap banci idalankenna alu mbiar kemalangen man Tuhan malem atena pe, i bas ia nehken pelayanen i tengah-tengah kegeluhen enda. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami bas paksa enda, nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo muat bagin i bas ibadah live streaming enda. Tuhan tetap ersemulih, Tuhan si masu-masusa, gelah alu bage katawari paksa pe, meriah malem ate kami ipakeken Tuhan i bas kerina talenta potensi kami guna ngelai Tuhan i bas peken anggur Tuhan. I bas keriahen ukur kami, nggejapken pemere pasu-pasundu, ngataken bujur anak-anakndu arah persembahen si enggo ipepulung, aloken dingen pasu-pasundu, si tading i bas kami pe, bereken man kami kepentaren, ngaturken makekenca bagi si ngena atendu saja. Sirang mulih gia kami, kari sada ras si debanna, iumputi kami kegeluhen kami kerina anak-anakndu, pepayo pusuh ukur kami alu kuasa kesahndu si badia, i bas kami ngukurisa ndalankenca, sentudu ras sura-sura Tuhan, malem ate kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Alemi kami i bas kekurangen salah dosa kami, alu dem kiniteruken ukur, reh kami man bandu i bas sada gelar, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai nge si jadi tekatta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahndu alu ngendesken diringku ras persembahken ulih peralinku si mehulina man bandu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekatta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsana, kai ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemerendu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Si pegegehi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 199, 1 ras 4. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu. Pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras temanndu manusia. Janah guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Senina ras turang, erkite-kiteken kebaktin mingguta enggo erdalan alu mehuli ras enggo ka banci dung, e maka sikataken bujur man Tuhan, situtup kebaktinta enda alu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, i ja kebaktin Minggu Kerja Rani enda enggo ka banci erdalan alu mehuli erkiteken pemasun-masunNdu. Bage ka pe, o Tuhan, kerna kataNdu si enggo seh man kami i bas wari enda, pasu-pasu kataNdu man Si Tuhan mereken gegeh kengasupen, bage pe pengarapen kiniteken man baNdu, janah kataNdu e Tuhan tetap jadi pengurun kami bas kegeluhen kami, gelah alu bage ngasup kami tetap ndalani kegeluhen enda. Bujur Tuhan isehken kami man baNdu, kemahenNdu pandita kami, Pranata Barus si enggo nehken kata Tuhan man kami i bas wari enda, Kam tetap si masu-masu pelayanen kemahenNdu enda, perlengkapi tole nari ia bereken gegeh kengasupen, gelah alu bage ngasup kemahenNdu enda i bas ngelai gerejaNdu, i bas runggun Bandung Timur bage pe runggun Bandung Pusat enda. Bage pe keluarga pasu-pasuNdu berekenNdu kedamen kemalemen ate, bage pe berekenNdu tetap kejuah-juahen man keluarga kemahenNdu enda. Bage ka pe Tuhan, nandangi kemahenNdu diaken Bapa Jepin Ginting Manik, si enggo banci mimpin liturgi kebaktin Minggu kami i bas wari enda, Kam Tuhan si masu-masu kemahenNdu enda i bas pelayanenna, tetap Kam si memperlengkapi, gelah alu bage malem atena i bas ndahin-ndahin pelayanen Tuhan i bas wari-wari ku lebe enda. Bage pe keluarga ipasu-pasu Kam, berekenNdu tetap gegeh kesehaten, bage pe kemalemen ate ku tengah-tengah keluarga. Kerina kami i bas wari enda, o Tuhan, pasu-pasuNdu i bas kami enggo atan ndahin-ndahin pelayanen enda, perlengkapi kami tole Tuhan, berekenNdu kemalemen ate man kami, janah ajari kami tole nari, gelah pelayanen kami banci erhulina i bas wari-wari ku lebe enda. Bagenda me toto pengarapen kami, o Tuhan, endesken kami geluh kami kerina perpulungenNdu i bas wari enda, perkuah ateNdu tetap nemani kami, gelah mejuah-juah kami kerina i bas ndalani kegeluhen kami i bas wari enda. Bujur Tuhan, enda me toto sembah kami, isehken kami man baNdu arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina. Tuhan Yesus si masu-masu. 태초에 말씀이 계시니 지극히 높으신 주, 만물을 감추인 주 영광, 예수 나타내셨네. 그 이름 아름답도다. 그 이름 아름답도다. 나의 왕 예수 그리스도. 그 이름 아름답도다. 비교할 수 없네. 그 이름 아름답도다. 예수의 이름. 우릴 위해 오신 주의 하나님 나라 임했네. 내 죄보다 크신 그 사랑, 무엇도 끊지 못해. 그 이름 경이롭도다. 그 이름 경이롭도다. 나의 왕 예수 그리스도. 그 이름 경이롭도다. 비교할 수 없네. 그 이름 경이롭도다. 예수의 이름. 그 이름 경이롭도다. 예수의 이름. 아름다운 이름. 경이로운 이름. 주의 이름 찬양해. 오, 주의 이름 높이네. 죽음 이긴 주 휘장 찢었네. 죄와 무덤 잠잠케 해. 온 하늘이 외쳐 영광 찬양해. 주 예수 다시 사셨네. 죽음 이긴 주, 죽음